Ke Songlung Khul asi kumza lising amaga samapan humpuma thoigi Manipur Gazette ki makhada Leingakna Sakhanglaba Khul Amani haina ke Songlung Village Authority na thamlaki ba Wapham asi Semjin-Sajinbani amasung miyambu lana lamjing bani haina All Imphal Students Union Aisu na fongrokle iramsigi matangda Students Union asigi information amasung publicity na thadorok pachero man hai kumza lising masamapan marifudrani thoidagi lising masamapan marifudra mari fawbagi naga kuki anigi marakta thokiba irang adugi mamangda ke Songlung kauba khul lerami haibagi administrative natraga legal gi oiba record abata leite loina puari gi lemai fakalaga yengbana su Hairiba khulasi wari wakhong thenade naga kuki anigi marakta thokiba irang gi manung amadi madugi matung tarakpada leifam leitraba kuki gi mioi kangbu khara phayeng khulgi mathak thangbada leiba kangsukpi reserve forest area da matam khargi oina leina ba Manipur Leingakna ayaba pikibane madugi matung Hairiba mioi kangbu khara aduna mafam madu kangsup Songlung haina maming thonjin kibane cherola sina makha tana hai ke Songlung Hairiba khulasi Wapham naga khulgi manakta leiba tam poimonda lei Hairiba si aran Wapham ne kumjalising aniga kunma thoigi march tang taratruk fawbada Tampoimonda yumna singba leibagi khudam sangdam amata leite habasi historical image tagi khangbang amgani kumjali singani kuni thoigi November gi tang 15 da mafam aduda yum ani khak saba hauki masigi khudong saba lorga khulasi kumjali singa masamapan hupuma thoigi July gi tang 19 da legal oina sakhangba hauki haribasi yumpham yaudaba amasung Semjin-Sajinbani Wapham ne asengbadi Salman Haukip amasung Saithang Haukip na Wapham naga khulgi manakta leiba tampoi monda laktuna kumjali singani 13 tagi mafam aduda popi pambi thaba hauki matam aduda farm structure ama matam kharagi oina saki madugi matung kumjali singani kunithoi dagi mi leinaba yum saba hauki bani maram aduna suglai leitaba ke Songlung Village Authority na sengdorpa amadi madubu Sandorokpa aranbo amadi yumpham yaudu Wapham da miyamna thajibiganu mari leinaba singna puaragi khongul legal provision amadi ground gi asumba amadi madugi asingba sing khangbiyu makhatana Semjin-Sajinbani Wapham amadi aranbo asumba saduna miyam samamna naba honor abadi sabsana thengnagani haina serolosina makhatana khangalakli